Nining. Ang liit-liit mo daw, Nining. Oh, sakay na sa aeroplano. Oh, sakay na, sakay. Sakay ba? Sakay. Landing. Good girl, Nining. Good girl. Hello, baby girl. Oh, gusto pa? Gusto pa? Oh, yan si Lola Josa mo. Hi, Lola Jos. Hello. Ay, naku. Hindi ka naman Lola eh. Bakulaw ka eh. Halika dito. Nining. Nining. Oh, sakay sa aeroplano. Sakay. Sakay ulit. Aray ko. Huwag ka agad. Sakay lang, sakay. Oh, sakay na. Landing po. Tapos na po. Okay. Oh, Nining. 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 Ala, si Lola.